pia fil ne lo me hem phu mukrang pathok la hem phu mukrang pathok la mukrang pathok la malong ni tu Organisasi Sekretariat Kami Samsi dak chet tong lo la me ke aning arong pik ati marang MP election bang ke efficiency tu ai ati ma jokta adet ki virji akhai ke kachipi virji phan ke jokta aning dok de jokta ni tum kar bi inglong rat tum anta chelang pet pen ekhai lapen elong ri kachirai ye phansi non labang so a electoral battle labang so a ron vote ki pia ron abang ke ni tum che dan bek ko kadu vitum ta lapen ke APHLC phansi pi high bek ko pinya ame elong bang trok ner don trok kebra ner kep atum BJP pen Congress pen dak nang join dun no pini APHLC lo pini armung kwan bak chitoi sir pini 6,000 so 7,000 bak do pini che to nangli kwan learning the pon pini la an armung che tong pen nangli kwan avot pen si hai pon ji puning the la ni tum kado be ke 7 lakhs ke mati di 7 lakhs pe ni tum 5 lakhs ke long ni si chini lo